Todas estas fundaciones y otras, que son muchas, se gestaron en estos lugares y bajo la protección de Santiago, patrono de la ciudad, el apóstol de Cristo, cuyo largo peregrinaje se prolongó simbólicamente de esta manera por todas las tierras de América. Y al mismo tiempo que los hombres de armas y los gobernadores de Santiago dispersaban su fecundidad creadora en el inmenso círculo de sus fundaciones, los hombres del espíritu capitaneados por Francisco Solano y por Trejo y Sanabria difundían la bondad y la verdad del cristianismo. Francisco Solano cantando y sonriendo con sus pies descalzos y a pie, con su violín y con su cruz, dejó en Santiago el recuerdo de su paso, lento como la humildad de su paciencia, y todavía conservan con amor los santiagueños. Aquí vivió 14 años de su santidad, y la celda que él mismo levantó con sus manos es el mejor monumento que tiene el primer adelantado eclesiástico del Tucumán. Fray Fernando de Trejo y Sanabria se ocupa en cambio de la ciencia. Solano prefirió el amor, Trejo y Sanabria la ciencia. Tal vez por eso el corazón de San Francisco Solano halló sus mejores resonancias en la humildad de los santiagueños, hija del amor que brota mejor donde la tierra es seca y es áspera, y donde el cielo limpio y sin nubes es el único consuelo de los ojos y del alma. Trejo y Sanabria fundó la Universidad de Córdoba del Tucumán, cuya primera cátedra universitaria se levantó también en Santiago del Estero, que ostenta de este modo el privilegio de ser la primera ciudad universitaria de nuestra tierra. Muchas y muy nobles fueron las glorias de aquella primera juventud santiagueña. Yo no las rememoro con presunciones de historiador, sino porque me obliga a hacerlo la justicia que todos los argentinos debemos a esta ciudad, cuya grandeza moral no ha sido aquilatada ni por sus propios hijos, demasiados humildes para cantar el elogio de las propias glorias. Santiago del Estero. Santiago del Estero, en los 100 años iniciales de su vida brillante, no solo tiene el honor y el privilegio de ser la primera ciudad de nuestra tierra, es además la primera que lleva un hijo de ella al gobierno de sus destinos, que fue don Diego Gómez de Pedraza, quien tuvo este insigne honor allá por 1632. Santiago fue la primera sede de la autoridad eclesiástica en las colonias cuyos territorios componen la República, y fue Francisco de la Victoria, fraile de la Orden de los Predicadores, su primer obispo, el mismo que inauguró la catedral en 1578. En Santiago del Estero funcionó la primera escuela primaria del territorio nacional, una escuela para leer y escribir, según recuerdan las crónicas de la ciudad. La primera casa de estudio de tipo y de estilo universitario que conoce la historia de la República se levantó en Santiago, bajo el nombre de Colegio Convistorino de Santa Catalina, y lo creó, dotándolo con su propio peculio, el fundador de la Universidad de Córdoba del Tucumán, don Fernando de Trejo y Sanabria. Aquí nació también el Teatro Nacional, allá en 1603. En Santiago se establecieron las primeras industrias, y después de la fundación de Buenos Aires fueron los santiagueños quienes abrieron el camino del Atlántico para comerciar con los porteños y con España. Aquí también, en este viejo solar materno de la patria, don Francisco de Salcedo inauguró en 1588 la primera biblioteca que conocieron estas tierras de conquista y de leyenda.
Mientras el siglo de la primera juventud santiagueña iba poblando de aldeas la campiña en la mitad del desierto y de los montes, los hijos y los nietos de los conquistadores rompían ya la tierra con sus arados de madera, mirando con temor el horizonte por si llegaba el indio y mirando con esperanza y ansiedad el cielo por si llegaba el agua. Así, llenos de glorias que se suceden como resplandores de la voluntad de hierro que trajeron desde España, pasando por Chile, sus heroicos fundadores, de quien Paul Grossac afirma que cuando hicieron durante un siglo estos soldados españoles en ningún tiempo jamás se hizo. Así, repito, Santiago nos deja en la estela prodigiosa de su historia un siglo de juventud que nos revela las virtudes de su grandeza y la grandeza de sus virtudes. En ese siglo de oro santiagueños mezclaron peleando su sangre y sus idiomas los españoles con los diaguitas, los lules, los anavirones, los tonocotes, los vilelas, los tobas, los guaycurúes, los avispones, los juríes y aún los hijos del sol, cuyo imperio dominaba en estas regiones desde la derrota del antiguo imperio chaco, caduco, que asentó sus glorias y sus banderas en el territorio santiagueño. De esta mezcla de sangre y de idiomas nació el alma santiagueña, crisol de muchas almas distintas, cuyos como distintos fueron la media luna morisca que impregnaba la sangre conquistadora de América y el sol en que se miraban hablando en quichua los hijos del Inca, también conquistadores de América. Mientras tanto, el fundador de Santiago, 3 veces prisioneros de virreyes y de inquisidores y 3 veces gobernador de la ciudad, se muere con la solitaria pero múltiple compañía de sus mejores recuerdos en La Serena, en Chile, que también le debía su paternidad desde 1549. Pero antes de morir, dicho sea en homenaje de su heroico sentir del deber, organiza la defensa de La Serena, amenazada por el pirata Drake, que no se animó contra la fama justiciera del egregio fundador de Santiago, que en los umbrales de la muerte pasaba ya de 80 años, no había dejado de pelear desde los 20, y como solía pelearse en aquellos tiempos, cuando la guerra no se hacía con sabios sino con hombres, no con máquinas teledirigidas sino de frente y cuerpo a cuerpo, no con depuradas técnicas industriales, sino con el arte simple de pelear hasta vencer o hasta morir. Esperando al enemigo murió el fundador de la primera ciudad de la República, que como un extraño y profético designio se levanta como en 1553, casi en el corazón mismo de la República. De él se ha dicho todo cuanto suele decirse de los hombres que saben jugarse frecuentemente el porvenir en una sola empresa, que acometen todas las veces que se aburren de transitar por los caminos fáciles por donde suelen quedarse los mediocres. Después, como tantas otras cosas, el siglo de oro santiagueño fue perdiendo su brillo. Tanto sol y tanto polvo, y tantos caprichos del salado y del dulce, y tanta lucha con los indios indomables despojados de la tierra que ellos habían aprendido a querer desde mucho tiempo atrás, terminaron por iniciar la declinación histórica de Santiago del Estero, que como una madre fecunda se fue llenando de arrugas y de canas prematuras, mientras sus hijas, crecidas y mayores, formaban rancho aparte en la heredad común. Pero no es esa la decadencia misma de Santiago, sino su gloria, como no es declinación, sino maravillosa supervivencia, aunque explicable, la soledad de las madres cuando acaban de despedir a sus hijos. El estancamiento y la declinación de Santiago empiezan cuando la necesidad de sus hombres y de sus campos supera el caudal de sus ríos y el régimen de sus lluvias. Ya Francisco Solano
con la amorosa clarividencia de su santidad, presintió la tragedia santiagueña cuando salió por los caminos a descubrir las fuentes escondidas del agua con la virtud ingenua de su rabdomancia milagrosa. Desde hace 4 siglos los santiagueños vienen hablando del agua que requieren sus hombres, sus ganados, sus cultivos y sus campos. Y el agua, siempre burlándose de Santiago y de sus hombres, pasa de largo a veces como una tromba nerviosa que lo arrasa todo o se esconde apacible bajo las arenas de sus ríos. A veces se vuelca el cielo entero en torrentes de lluvia inundadora y otras veces, en cambio, las nubes pasan irremediablemente blancas y vacías. El agua no es para nosotros el agua no es para nosotros, como en otros tiempos, tema de poesía ni de literatura en Santiago del Estero. El tema fundamental para su historia, como lo es en la historia de todos los pueblos y de todos los ríos, desde el Tigris y el Éufrates, donde dicen que estuvo el paraíso pasando por el Nilo de los egipcios, y por la historia de todos los ríos que compartieron y comparten el destino de todas las ciudades levantadas sobre la faz de la tierra por el afán del hombre. Santiago no pudo eludir tampoco, a pesar de su origen heroico y de su fortaleza, conjugada con la sangre de 2 imperios mezclados en la gestación de su nacimiento, el determinismo histórico que hace crecer los pueblos y ciudades en relación directa con el caudal del agua que los riega. Y así, mientras nuestra ciudad materna se fue quedando vieja, mientras sus hijas de toda la República florecían con la prodigiosa fecundidad que les había dejado como sello de su herencia la sangre doblemente imperial de los santiagueños. Pasaron los años, casi 2 siglos en silencio sobre la vieja ciudad herida por la sed y por el sol. Poco a poco se le van los hombres, las instituciones, la sede del gobierno civil, eclesiástico y militar. Santiago termina el siglo XVIII llorando ya por el olvido de sus hijos y solamente deja de llorar cuando le llega con un mensaje de postas y de carretas por el camino de Buenos Aires el grito de la primera libertad americana. Desde entonces